Look at 1 John 4:16. Mire primera de Juan, versículo 16. Here the Bible says, "And we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God, and God in him." Y hemos conocido y creído el amor que Dios nos tiene. Dios es amor, y el que permanece en el amor permanece en Dios y Dios en él. Very interesting. Muy interesante. You know, a lot of people try to figure out if God really loves them or not. Sabes, muchas personas tratan de averiguar si Dios los ama realmente o no. And I've had so many people that said, "Reinhard, I can't believe that God loves me. Y mucha gente me ha dicho, Reinhard, no puedo creer que Dios me ame. I've been rejected in my childhood, Me rechazaron en mi infancia, or I was created very religious. o yo me crié muy religioso. My parents rejected me." Mis padres me rechazaron. So they try to figure out, does God really love them? Así que ellos intentan averiguar si Dios realmente les ama. But you know, we try to do so many things backwards. Pero sabes, intentamos hacer tantas cosas al revés. And regarding the love of God, we do the same thing. Y en términos del amor de Dios también hacemos lo mismo. You're trying to figure out, does God really love me? Intentamos averiguar si Dios me ama de verdad. Then in fact, we need to figure out who God is. Cuando en realidad deberíamos descubrir quién Dios es. Look what the Bible says. Mira lo que la Biblia dice. God is love. Dios es amor. Now, since God is love, Ya que Dios es amor, that means his very nature is love. esto significa que toda su naturaleza es amor. Once your heart really believes that, Una vez que tu corazón realmente lo crea, then it's easier to believe that he loves you. entonces es más fácil creer que Él realmente te ama. Because the moment he doesn't love you, Porque en el momento en el que Él no te ama, he would act against his own nature. estaría actuando en contra de su propia naturaleza. Then he wouldn't be God anymore because now he would be a liar. Entonces ya no sería Dios, porque ahora sería un mentiroso. So think with me. Así que piensa conmigo. If God is love Si Dios es amor and love does something else but love, y el amor hace otra cosa que no sea amar, then it's not love anymore. entonces ya no es amor. So if love acts against its own nature, Así que si el amor actúa en contra de su propia naturaleza, it's not love. entonces ya no es amor. So either God is love Así que o bien Dios es amor, or else he's a liar if he doesn't love. o bien es un mentiroso si no ama. But the Bible says that God cannot lie. Pero la Biblia dice que Dios no puede mentir. In Titus chapter 1 verse 2 it says God cannot lie. En Tito 1, versículo 2 dice que Dios no puede mentir. You know, Paul told Timothy Sabes, Pablo le dijo a Timoteo, that even though we are unfaithful, aunque nosotros seamos infieles, God will remain faithful Dios sigue siendo fiel, because he cannot deny himself. porque Él no puede negarse a sí mismo. So God cannot act against who he is. Entonces Dios no puede comportarse de forma contraria a lo que Él es. So once we understand this truth, Una vez que entendemos esta verdad, that he actually is love, he doesn't just love, que Dios realmente es amor, no solo actúa en amor. then we have to figure out what does it mean that he is love. Entonces tenemos que averiguar lo que significa que es ser amor. Look, I'm not a dog, Así que, por ejemplo, yo no soy un perro, but I can bark like a dog. pero puedo ladrar como un perro. Wow, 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 wow. Chihuahua. She can bark like a dog. Bueno, ella no puede ladrar como un perro. There is no little whatever. They're not even dogs, they're rats. No existe un poco de lo que sea. Ni siquiera son perros, son ratas. Sorry. Lo siento. She is a little one of those. Ella tiene uno de esos pequeños perros. But look, just because I bark doesn't make me a dog. Pero mire, el hecho de que yo ladre no me convierte en un perro. Because I don't have the nature of a dog. Porque yo no tengo la naturaleza de un perro. But God's very nature, very character is love. Pero todo el carácter y la naturaleza de Dios es amor. For me, to bark like a dog is very difficult. Para mí ladrar como un perro es muy difícil. For her, it's even more difficult. Para ella es aún más difícil.
But for a dog, it's natural. Pero para un perro es muy natural, It just acts according to his nature. porque simplemente se comporta según su naturaleza. So for God, to love is the most natural thing. Así que para Dios amar es lo más natural que existe. Listen, my friend. Escucha, amigo mío, Because God is love, porque Dios es amor, God will never do anything that is against love. nunca hará nada que sea contrario al amor. Isn't that interesting? ¿No es interesante? I can imagine that the religious people have a million questions racing through their mind. Imagino que los religiosos tienen un millón de preguntas que pasan ahora por sus mentes. You know, like, but God did this and God did that and God did the other. ¿Sabes? Como cosas como, pero Dios hizo esto y aquello y lo otro. It's funny that the things we don't understand, we try to figure out. Es curioso que las cosas que no entendemos las intentamos de averiguar. We're willing to interpret them in a way that goes against the nature of God. Y estamos dispuestos a interpretarlos de una manera que va en contra de la naturaleza de Dios. We can't do that. No podemos hacer eso. If God is love, that means whatever he does is motivated by love. Si Dios es amor, eso significa que todo lo que Él hace está motivado por amor. And if you read something in the Bible that seems like it's not motivated by love, Y si lees algo en la Biblia que parece que no está motivado por amor, you have to reject your understanding and your interpretation of this. entonces tienes que rechazar tu interpretación y comprensión de la misma. But Reinhard, Pero Reinhard, God destroyed the enemy. Dios destruyó a los enemigos. God told the people to kill the enemy. Dios le dijo al pueblo que matara a los enemigos. God destroyed the earth with water. Dios destruyó la tierra con agua. Yes, Sí, he did this because of love. pero lo hizo por amor. What? ¿Qué? How can you wipe out the world by water if you love the world? ¿Cómo puede destruir el mundo con agua si ama el mundo? Well, since God is love, whatever he does is motivated by love, so that must have been motivated by love too. Bueno, ya que Dios es amor, todo lo que hace está motivado por amor, por lo tanto, eso debe haber sido motivado por amor también. Strange, eh? Es extraño, ¿no? Now we can get philosophical. Ahora podemos ponernos filosóficos. I like that, but people don't like when I do it. Me gusta eso, pero a la gente no le gusta que lo haga. So let's resolve this puzzle. Así que vamos a resolver este rompecabezas. If I love Debbie, which I do, Si yo amo a mi esposa como lo hago, I have to take position. entonces tengo que tomar una posición. Very simple. Es muy simple. If you walk into my house Si entras en mi casa with a knife in your hand, con un cuchillo en la mano, I love you yo te amo, because I decided to love all people. porque he decidido amar a todas las personas. Now, if you walk into my house Así que si entras en mi casa and if you act appropriate, y te comportas apropiadamente, you'll have a good time in my house. entonces lo pasarás bien conmigo. But if you now use your knife and attempt to rape my wife, Pero si tú sacas un cuchillo y pretendes violar a mi esposa, what do I do? entonces ¿qué voy a hacer? I'm going to sit on my couch and look at you and say, I love you. Go ahead and rape her. Me sentaré en mi sofá, te miraré y te diré, te amo, sí, adelante, viólala. Is that love? ¿Eso es amor? That's not love. Eso no es amor. You see, love has to take position. Mire, el amor tiene que tomar una posición. So when God acts the way he didn't do it because he hated those people. Así que cuando Dios actuó como lo hizo, no fue porque odiara a esa gente. God did not wipe out the world with water because he hated people. Dios no destruyó el mundo con agua porque odiara a las personas. God doesn't hate people. God loves people. Dios no odia a las personas, Dios ama a las personas. God showed his love by letting his son die for the very people who did wicked things. Dios mostró su amor enviando a su propio hijo a morir por los mismos que hicieron tanto mal. So why did he wipe out those wicked people? Entonces, ¿por qué destruyó a los malvados? It's hard to comprehend with our mind that has been so programmed by Greek thinking. Es difícil entender esto con nuestras mentes que han sido tan programadas por el pensamiento griego. Greek thinking, the way the Greeks think. La forma de pensar griega.
The Hebrews think in a very different way. El pensamiento hebreo es muy diferente. So look, Así que mira, if I love every single person, si amo a cada persona, there will be times I have to position myself. habrá momentos en los que tendré que posicionarme. Because if you rape my wife and I don't position myself, I don't love anymore. Porque si violas a mi esposa y no me posiciono, entonces yo no amo. I don't want to hurt you. Pero yo no quiero hacerte daño. It's the last thing I want to do. Eso es lo último que quiero hacer. But I have to position myself to protect my wife. Pero tengo que tomar una posición para proteger a mi esposa. Otherwise, I don't love her. Si no, no la amo. So how can it be a God of love that wiped out the earth with water? Entonces, ¿cómo puede ser un Dios de amor, un Dios que destruyó la tierra con agua? Genesis chapter 6 verse 5 tells us why. El versículo 5 de Génesis 6 nos dice por qué. That's the context. Este es el contexto. It says this. Dice así. And God saw Y Dios vio that the intentions of the thoughts of the heart que todas las intenciones de los pensamientos del corazón de ellos of these people were wicked continuously. eran continuamente malos. So here is what God said. Así que Dios está diciendo esto. Since God created man, Como Dios creó al hombre, God knew how the heart of man worked. Dios sabía cómo funcionaba el corazón del hombre. God knew that once the heart of man is constantly wicked and nothing but evil. Y Dios supo tan pronto como el corazón del hombre es continuamente malo y perverso y nada más que corrupto. So God knew if I don't position myself now, these wicked people are going to destroy everybody. Así que Dios sabía que si yo no tomo una posición ahora, esta gente malvada destruirá a todos. So in God's love, God had to step in and make sure that he protects. Así que en su amor, Dios tuvo que intervenir y asegurarse de proteger a esta gente. You know, God is love. Whatever he does is motivated by love. Dios es amor. Todo lo que hace está motivado por amor. Now, once we really come to understand this, Así que si cuando lleguemos realmente a entender esto, you know, for me, these things are very easy now to accept in my heart. sabes, para mí ahora es muy simple aceptar esta verdad en mi corazón. For instance, Por ejemplo, why did Jesus confront the religious people constantly? ¿por qué Jesús se enfrentó constantemente a los religiosos? Not because he hated them. No era porque los odiaba. If you think that God hated the religious leaders, the Pharisees and Sadducees, Si piensas que Dios odiaba a los líderes religiosos, a los fariseos y saduceos, you have the wrong idea of Jesus. entonces tienes una idea equivocada sobre Jesús. Look how Jesus sat with Nicodemus and answered his questions and had a discussion with him. Mira cómo Jesús se sentó con Nicodemo, respondió a sus preguntas y discutió con él. He was one of the top religious leaders. Él era uno de los principales líderes religiosos. So why then did Jesus confront these other religious leaders? Entonces, ¿por qué se enfrentó Jesús a estos líderes religiosos? It was motivated by love. Fue motivado por amor. Hang on, Reinhard. When I read these things, it doesn't sound very loving. Espera un momento, Reinhard. Cuando lee estas cosas no suena muy amoroso. Sure, it was love. Claro que era amor. Look what Jesus said. Mira lo que Jesús dijo. You put burden upon these people that nobody can bear, and you don't even lift a finger to help. Vosotros estáis poniendo cargas a esta gente que nadie puede llevar y no movéis ni un dedo para ayudarlas. So when Jesus saw what the religious leaders did to the people that he loved so much, he positioned himself. Así que cuando Jesús vio que los líderes religiosos estaban haciendo a la gente que tanto él amaba, tomó una posición. See, when the Bible talks about the Father in heaven disciplining us, his children, Mira, cuando la Biblia habla del Padre en el cielo disciplinando a nosotros sus hijos, which is clearly written in Hebrews chapter 12, lo cual se describe muy claramente en Hebreos 12, the Bible makes such a clear distinction la Biblia hace una distinción muy clara between how the earthly father disciplines the children and how God disciplines his children. entre cómo un padre terrenal disciplina a sus hijos y cómo Dios disciplina a sus hijos. Very clear. Muy claramente. Hebrews 12 tells us this. Hebreos 12 nos dice esto. The earthly fathers discipline the children how they think it's right. El padre terrenal disciplina a sus hijos como cree que es correcto. So,
Así, If you had a good or a bad father, si tuviste un padre bueno o malo, he still disciplined you how he thought it should be done. aún así te disciplinó de la manera que creía que debía hacerse. And then he makes a clear comparison with the Father in heaven. Y luego la Biblia hace una clara comparación con el Padre en el cielo. It says, but our Father disciplines us for our own holiness, for our good. Y dice, pero nuestro Padre nos disciplina a causa de nuestra propia santidad, para nuestro propio bien. You see, when the Father in heaven disciplines me, he doesn't think about, Reinhard really upset me now, I'm going to discipline him. Mira, cuando el Padre Celestial me disciplina, no piensa, Reinhard, me has hecho enfadar mucho, ahora te voy a disciplinar. No, God is love. No, Dios es amor. So in his love, he looks at me and says, if I don't discipline you, you're going to destroy your life. And it hurts me too much to see that. Entonces Él me mira con su amor y me dice, si yo no te disciplino vas a destruir tu vida, y eso me duele mucho ver eso. He doesn't do anything that is not motivated by love. Dios no hace nada que no esté motivado por amor. He is love. Él es amor. That's who he is. Eso es lo que Él es. So he's not frustrated with me. Así que Él no está frustrado conmigo. He's not irritated with me. Él no está enfadado conmigo. He just loves me Él solo me ama. because that's who he is. Porque eso es lo que Él es.